Pharsalo police ni jumbo team Bishalgarh amchaini dalbidal illegal samung khlaijakmani thaio raid khlaimani koktwma. Raid khlaimani jorao manjakha kaisa illegal sawmill, bijra kate khungsa malkhung. Abaikheno batimungo kwrwngjak tongnai khoroksa borokno sangrong sal horo arrest khlaikha police. Swkangni simino Bishalgarh amchaio dalbidal illegal samung khlaijagwi tongo hwnwi koktwma kasui phaimani. A patimungrokno rwgwino police chaitogwi naitugwi tongmani koktwma. Abaikheno pharsalo police ni jumbo team kuchuk ojamarok bai kwrwngjak Bishalgarh Morabari amchaini dalbidal illegal samungo kwrwngjak tongnai khoroksa borokni nogo raid khlaimani koktwma. Phiyaba police thangmani ter mankha hwnkheno patimung thani kharwi thangmani. Abaikheno yakti khaksa phaising hwnkhe raid khlaimani jorao manjakha kaisa illegal sawmill, bijra kate khungsa malkhungno seize khlaikha police. Teibo kok susamung kasaka, swkango bo kaisa sawmill manjakmani police tei bolong berekni yago hwnwi. Haino hai tei waisa a samungno khlaikha nokphang hwnwi. Paithago sangrong sal horo a patimungo kwrwngjak Joel Ahmed mungwi khoroksa borokno arrest khlaimani police. Pharsalo bono hangkor dorbar nogo tisakha police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.